দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে সংগ্রাম, নইলে সংগ্রাম। We want justice. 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 জবাব চাই, জবাব দেন। জবাব দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। নইলে সংগ্রাম। We want justice. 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 Abo simi le tini o jaga o ek number chini je demands abo chwng ajingo saka chwng a jaga o chwng demands chini ek number rwjak, chini heading o tongo chini, chini SDM o tongo, abo chwng to the Honorable Chief Minister of Tripura, bini thani chwng chini o bai no chwng through SDM thike chwng rohornani bagwi chwng tini o deputation phaimani. A jaga o ek number chini mul dabi hwnkha khe je thangnai 21 tarik November 2020 ni salo chini je kaisa Kanchanpur subdivision o chini je Nagarik Suraksha Moncho tai Mizo Convention Joint Committee khlainai borok thangnai November 16 tarik ni simi borok lagatar a jaga o strike khlaimani. Abo hai 7 din ni pore o borok Panisagar, jephuru NH 8 lama o phainai borok road blockade khlai phuru o chini proshashan ni wngwi borokno jephuru sorna bagwi borokno kisa latha charge rok khlaimani phuru o borokno jephuru norwi tong phuru o tobo ekta hijab tongmani no khoroksa chini takhuk chini Tripura ni chini je fire service chakri khlai tongnai fireman, abo swmai kwrwikha late Biswajit Debbarma, bo jephuru o bini chuti pai nogo phai tongmani jora o lama o a je protester rok bai malainai, malainai phuru bono kunu siniya wngya, bono bukha tokha bo chwng jotono nukha, sudu chwng simiya, sara prithibi ni borok abo tabuk nukjak. Abo hai khe chwng bumani o belai khe abo selengma singcha hwnwi mansinai. Abo hai khe butharjakmani abo hai chwng chini Tripura o chwng kunu dino bono chwng omo hai khe chwng nukya kho. Jeba khe bono butwi butharkha. Aboni bagwi aborokno chwng belai khe tongwi maliya chini bwkha, belai khe kha khamjakni bisingtwi phano chwng bono to chwng tei maya hwn phano chwng bini wngwi chwng justice sanani bagwi chwng chini proshashan chwng ma phaikha je bororok a bono buthar thani o jorito tongnai aborokno taratari bhabe borokno arrest khlainai, je aini bebosta khlainai borokno sasti prodan khlainai wngthung. Nangkhe borokno arrest khlaimani uklogo abo bai simi hwnkhe phasi phano rwnani wngthung, abo chini kaisa dabi. Tai tabuk to bo to kwrwikha hwn phano bini family tongo, bini bwsa khoroksa bwrwi, bini bihik tongo. Hingke chwng tabuk obono chwng nainai chini government ni thani o bini nukhungo 25 lokho taka bono ekkalin ma rinai, tai bini nukhungo kaisa dining harness ni scheme o bono kaisa bini nukhungo chakri rwna hinwi. Abo hingke chwng chini je bini dabi, tai je bini pension, bo to 40 bosor kaya kho, 40 bosor kaini bagwi bini kaisa government je law tongmani service contract rule, 60 bosor jora tei bini je full pension benefit abo bini nukhungni borok manthung tei pension abo manwi thung, abo hai khe chini dabi, abo khe chini ek number. Ditiyo number hwnkhe chwng saimano chini TTAADC ni tenure abo thangnai 17 May ni salo abo pai thangkha, pai thangmani uklogo tabuk haste gwnangwi tabuk je ekta mohamari COVID-19 ni bagwi chini Tripura bo abo hai kheno chini je TTAADC election abo wngnani tongmani, borok tenure paimani uklogo phano abo je ekta COVID-19 ni bagwi abo wngwi maya wng tongmani, abo chwng joto saimano, aboni bagwi governor, je hasteni governor, abono administrator chongwi agwinai je 6 mas, je corona ni bisingo chagwi tongmani abo paikha, paimani uklogo thangnai 8 November, je 6 mas khlaimani abono teisa extension khlaimani chwng nukha. Abo chwng tabuk abono swngnani muchungo, je jagao chini Bharat borsho no nini Bihar hai jagao 243 ta ason no twi je general election Bidhan Sabha ni abo wngwi thangkha, tai Uttar Pradesh rogo, tai bibhinno Gujarat rogo je by election bai khe prai 285 ta election wngwi thangkha. Abo belai songkha kwbang. Hingke chini Tripura rajyo to bebagwi 33, 28 ta si TTAADC election no nango. Hingke chwng tamoni bagwi abo khlai wngwi tong. Aboni bagwi chwng chini CM ni thani o chini je tini deputation bisingtwi khe chwng obono chini dabi je tabuk to twrwk twrwk chini corona bo aswk kwrwi kha. Abo hai khe chwng nukjago chini je SDM report o ba DM report o chwng nugo tabuk bwswk hwnkhe bebak hardly khe dui jon tin jon khe tabuk manjago. Kunu kunu dino manjakya abo hai khe chwng report mano. Hwnkhe aboni bagwi tabuk chini TTAADC election abo kunu dino, kunu khe phano abo atwi tongmani kok ya. Hwnkhe aboni bagwi abo belai khe chini gonotontro ni raida no chwng jehetu democratic o chwng tongo, democratic raida o hwnkhe kunu dino phano gonotontro ni raida o hostokep khlai maya. Chwng saimano chini ADC area o chini kuno elected MDC kwrwi, EM kwrwi, chini village council o kuno chini chairman kwrwi, member kwrwi, chini kwbangma chini ADC area o haino chwng mase mani haino chwng undeveloped area o tongwi tongmani. Aboni bisingtwi chwng tabuk chwngno jeba khe chini tenure paimani uklogo porjonto chini je tabukni hasteni je prosason jono je election khlaina tongmani abono atwi tongmani chwng belai khe chwng abono chajakya. Aboni bagwi taratari bagwi jesa khe phano chini o bwskang election abo ma khlainai, abo hai khe chwng tini o chini SDM bisingtwi khe chini Mukhyamantri ni thani o, chini Honorable Chief Minister ni thani o chini o dabi chwng tini jano laikha. Abo hai khe chwng thangmani uklogo abo chwng thangmani pore o chini SDM saheb chwngno saka je bo taratari no CM ni thani o tini no pathunai, pathumani uklogo bo loge loge aboni feedback chwngno answer nai hinwi chwngno bo kok rwi hwnkha. Abo hai khe chini tini ni je deputation ni bisingtwi chwng kha khlaio chini dabi rokno taratari no bwskangni salo chwng abo mannai ba chini a je deputation bisingtwi chini dabi rokno abo chwng fulfill wngna hinwi ang kha khlaio tini je chini deputation program bisingtwi. Hwnkhe chwng abono saimano, chwng tabuk abono kok kwchangma muchungo paithago ang. Chwng jotono samung humni bisingtwi phailaikha. Chwng jotono saimano mohai jorao chwng haino achugwi tongmaya. Chwng nok hukni samungno simi chwng phunugwi haino achugwi tongmaya. Tamoni bagwi hwnkhe chini dopharok, chini jati jeba khe tabuk chwng twrwk twrwk jeba khe kubun jati bai satokjakmang satokjakmang jeba khe chwng mane belai tekto nangma hai ma tongkha, aboni bagwi tini o kwbangma borok tini kha khamwi tini phailaikha na. Tai chwng obo simiya, chwng nangkha khe o je tini memorandum rwmani bisingtwi, chini je tini dabi janamani bisingtwi, obono susto todonto khlaiwi, borokno sasti prodan khlaiya hwnkhe, chwng agami dino chwng jotono chwng chakori khlai chwng teibo ongkhorlainai, na khe chwng indefinite period ni bagwi IPFT road block khlainai, sara Tripura bon khlainani bagwi abo hai initiative nahanai. Tongmungno borokno immediate borokno arrest khlai khe. Abo kaisa chini strong demand chwng tongnai, aboni bagwi chwng tini o deputation bisingtwi khe chwng kaisa message rwna muchungo. Chwngno chwngbo tabuk belai khe satojak, satojak chwng tabuk belai khe tabuk soinani doijoni baire wngwi thangkha. Aboni bagwi chwng aswkno tai ta thwngthung. Abo hai khe ang tini sanani muchungo, tini chwng abo hai khe chwng tini chini tabuk bisi thwi thangkha. Bini thwimani pore chwng phai tabuk simiya. Agami dino jahate chini Tiprasa khoroksa phano amo hai miscreant je culprit rok bai amo hai khe nangkhe borokni je khlainai tang khlaithung gonotontro bai, phiyaba omo hai khe je ekta niriho borok amo hai khe jebhabe khe lamao tongwi bwtharkha, abo hai jahate ta wngthung, abo hai khe chwng tini no deputation bisingtwi chwng barta rwnani muchungo chini sara Tripurani joto takhuk bukhuk phaio. Hwnkhe abono ang paithago jotono hambai rwui ang ani kokno paina swkang jotono kisa koboknai, chwng jehetu jotono chwng phailaikha, a phaimani hai kheno chwng tei kisa chwng jani jani je kamio, jani jani area o chwng peaceful bhabe chwng thanglainai, chwng naisiknai, chini je prosason tamo podokhep naha, a podokhep naharma jora tei chwng khalogwi naisiklaino, aboni pore chwng nangkhe chini division ni wngwi chwng bwskango chini party, chini high command tongo, borokni chwng adesh nirdesh mankha khe chwng abo hai kheno bwskangni salo choba khlainani bagwi, ongkhorlainani bagwi, tiyar tongna bagwi ang jotono kok kwchar, kok kwcharmano, oro mwthangkha jotono khulumbai khe hambai.